Assalamu alaikum YouTube görüşçüler, жылкы сүйүүчүлөр. Бүгүn 17-may Бишкек Сокулук жылкы базар, мал базарын тартып көрсөтөбүз. Колдон келишинче каналга катталып, лайктан басып, жакшы комментариялар жазып колдооңуздарды күтөбүз. Бу жерде ойноктогон, жакшы ат турат, мынакей карагер болгон. Баасы канча экен, дос? 700 миң дейт. Пародазычы? Акал текен. 63 документи менен дейт. Машалла. Андар көрүңүздөр. Акал текен дейт. Бул күлүк жылкы болот экен да, көрүңүздөр мынакей. Моюн узундуктары караңыздар. Документи мененби? Кана документтерин аччы? Паспорт екен да бұл, паспорт дейді. Чисто кровный акал текинский лошады дейді. Жақшы. Жақшы, қандай болып қалады бұның ошондо? 7 жаш. 7 жаш. Туғандарына документі мен акал текин ат керек болса. Айғыр қылам дегендер көріңіздер. Дос, бұны эми қандай? Улақа болобу же? Бұл гүлүкөбү? Тукум алганга. Мынакей. Жакшы бейлерге, чистокров бейлерге койгон. Пулуна гүлүкө экен мынакей бул. Толук маалыматты ээсине чалып сурайсыңар туугандар дагы. Биз номерин алып коелу. Тууган номериңди берип коем. 553 78 0055. Ушул номерге кайрылгыла туугандар, жакшы. Акал текин дейт, документи менен. Maşallah. Söz cevap vermek. Gülük. Takviyen talını akal tekin atışılar bulutken da tuğandarına. Görünüstür. Аттардың бааларын билели, канча болуп атат. Канча экен ак боз аттын баасы? 180 миң дейт. Жашы кандай жашы? 10 жаш дейт. Канча экен бул 5 кашка ат? 250. Базар баа берди? Канча берди? 200 берди, бербедиңизби? 200 берди, бербедим дейт. Жашы кандай? 6 жаш, жакшы ат экен. Бери буруп коюңузчу. Жакшы ат экен. Улак сулагы барбы? Улак бар. Айгыргачы үйүргө. Коюлган эмес, Собаңызды берсин. Канча экен баасы ак боз аттын? 190. Ошондой токтоңуз. Телефонго батпай калып. Канча bunun boyu? Boyu kança çıkat? 1.56. Yaşıcı? 3 azıyı deyitmek. Nerede bu oynaktoğun at turat? 5 kaşka eken bul da toru olgun. Tep. Jetilep koygular. Tep koybozun. Kara alıp durumuz. Bazı kança eken dost? 350. Yaşıcı? 7 жаш. 7 жаш дейт мынакей. Улакка салынганбы? Жок. Иш көрөлөк. Иш көрөлөк экен мынакей. Айгырдачы жүргөнбү үйүрдө? Айгырда жүргөн, мынакей. Айгырда жүргөн экен. Номерин катуураак айтып койчу. 97 96 18 06. Ушул номерге кайрылган мынакей. Айгырга гарантия ошондо канча жыл жүргөн? Гарантия бересиң айгырга мынакей. Боз бейлер тарталы. Боз керек? Baası baası. Baası 200 lira. 200'den mi? Kanca yaş beyler? 200'den mi? Mama 200 değil, 350. Ha toru be 350. Bu 200 he? Boz ekoten. Ekoten boz. Sağ mı? Tamam benim. 90.
Sağan. Местный beler be. Karabaltadan geldi. Karabaltadan. Nake çüydün beyleri eken nake. Sağan deydi. Sodalaşуу жолу болобу? Жаштары кандай? Жаштары унуку немеге чыкты. 8 жашка чыкты. Сол жак беттеги 11 Жаш экен бейлер. Дагы деле пайдаланса болот, кулун алып саап наке. Туугандар бейлер жакса чалып сурайсыңар, номерин алайлы укам. Номерин катуураак айтып кой. 0709 743 660. Макул, содаң берсин. Аргымак Бишкек каналынан чалышса содалашуу кичине жолу болот да. Бир аз жол берет. Түш бересиң, Жакшы эле, Макул, содаң берсин. Машина. Оода. 5 кашка кунам бышты турат, мына көрөлүчү ушуна. Ассаламу алейкум. Ассаламу алейкум. Дос, баасы канча экен? Баасы 190. 190 дейт. Бери бурчу башын. Ат кайрычы. Ошондой токто. Мен толук тартайм да экранга батпай калбасын да. 5 кашка болгон. Бир аз бияка кыйгаштатып кой. Болду. На. Жашы кандай, жашы? Аркайда кунам болду. 2 жашпы? 2 жаш экен мынакей. Боюн өлчөгөзүңөрбү, кокус? Сенелген эмес, бирок 1.55 бара. Көз өлчөм. Нар чүдөп кой бир аз. Толук көрсөтөлү. 190 миң дедиңби? Өспүрүм издегендер 5 кашка мынакей. Номерин катуураак айтып койчу. 555 50860. Ушул номер экен, жакса. Чалып сураңыздар, толук маалыматты эсинен аласыңар. Туугандар. Токтоп ушуна буту колдорунда тартайлы мына. Таза экен. Ден соолук иччеш жакшы, Стакровка экен. Парода кандай дедиң? Стакровка. Стакровка дейт мына парода. Жылкы бүгүн көп кирген. Өтө көп кирген жылкы. Эл деле көп, ошондой соода болуп атат, бирок эми Бишкекте эң чоң базар болгон үчүн Кыргызстан боюнча сокулук чоң базарлардын бири да. Ушул жерден Сокулук базардан мен билишимче Жети областка жылкы алып кетет да. Жети областтан келип соода кылышып, саткан сатып алган алып кетет да эми, мен билишимче. Өтө чоң базар. Анан жакшы. Аксыга салам айтабызбы? Аксыл. Кулунду белер канчадан экен? Баасы 300. Канчанчы кулуну? 900. Саанбы? Эмгизет? Садырбайбы? Садырбай. Наркы бооспу канча? Кайсы? Бооспу? 420. 420. Жөн айтып атасызбы? Oyun var mı? Эми бар, башкача бул. Номер айтабызбы? Номер. Номер? Айтылбайт, содаңыз бересиң да. Могу чоң болгон бейлер кимден экен, байталдарбы? Билбедиңизби эсин? 70'in üstü o değil mi lan? 70 var. Çoğun var 70 lira. 80'e yakın demek. Bu işi yok değil. Şimdi öspürüm taylarga şöyle tartkança. Oh, assalamu alaikum. Kımbat bolgonu menen biri ошончалык чоңдору бар. Тандап алсаңыздар болот да. Жакшы жылкылар көп Бишкекте. Ошо кымбатты ошоңуздар. Акчасына жараша табасыңар. Тандап. Туугандар, жакшы тору белер кирип калыптыр мына. Жоон, жолпу, боз окшойт кулуну менен. Kulundары ya мына көзгө көрүнүктүү жакшы бейлер экен, чоң бейлер экен. Бейлердин баалары канчадан экен? 230, 260.
Boğaz bu. Birinci bey, Toru bey, boğaz deydi. 5-6 yıl yaş olmadı bunlar. İçindeki kulun tuğulza 5'incisi buyurursa ha? Buyursa 5. kulun eken. Ortada onu kança dedinger basın? 260. Kançancı kulunu? 3. kulunu. Kulun erkek mi? Urgaçı. Жақшы kulun eken. Müçelerin karağızlar kulundu. Başlarında. Maşallah. Dançak pancak çok bu atazında. Aralaş deydi. Bunun bağısı kança? 230. 230 deydi. Can açma. Birinci kulunu. No, birinci kulunu mu? Ana kulunu erkek mi? Kulunu la. Maşallah. Жақсы ekan. Nomer aytабыз mı? Bunday болып тұрыңыз. Мына астынан бейлерді. Nomer айтып қойыңыз. 702. 702 73. 73 58 93. 58 93 mına. Sağındı beyler. Sağ. Bir yıl salbay kaldı. Var bir yıl salbay kaldı. Arkası sağ. Sağza bolot eкен да. Sağsa bulat. Mına beyler жақса, sağın diye izlegenler çalıp sırаңыздар. Қолдан келişince tartып көрсөттüm. Kulundары жақсы eкен. Sodalaşуу жолдору болот да. Жақсы эле болобу? Түшпөрөбүз дейт. Тугандарына өспүрүм тайлар жака келип калдык. Жолдон пони попал болуп калды. Ассаламу алейкум. Баасы канча экен? 150. Жашычы? Yaşı 2 yaş oldu. Boyun айтпай эле койла. Мингиби үйрөтүлгөнбү? Минги экен. Мына жа балама тай алып берем дегендер көрүңүздөр. Небереме мына чоң атты минип үйрөнгүнчө ушуну минип үйрөнүп анан жанагы муну жанында иштетсе деле болот да. Парктарга апарып, парктарга месталарды кылып иштетем дегендер көрүңүздөр. Мына уруксат алып алып иштетишет го. Sodalashуу жолу болобу? Sodalashуу жолу. Номериңизди айтып коюңуз. Айтып коюңуз номер. 501 bilen. Bunu biraz yengey tart görsetmeyeceğim mınaki. Номер жазып алыңыз. Katurak aytыңыз. 501 bilen. Hı. 78 27 07. Şu nomerge kayrıl kılan mınaki. Pony izlegende. Erkek ha? Erkek. Erkek değil. Üretilген. Sodanardı versin. Amin. Kançaken dançaktın bağısı? Ha? 150 bin get. Bazı kança? 300 değil. Bunlar. Toktatçı, toktatçı. Nerede burcu? Uzun mınaki. Soğuk hayatken 300 değil. 300 değil. Karındaşınдағы анча-мынча балаға қарағанда қатты минутчу бақты. Чауып, бияғы көчмөндөр болуп атат. Тораттын баасы канча экен? 300. Жашычы? Болды. Канча аттың баасы? Ошондой токтоттур. 170. Молодец. Маки. Ошондой токтоптур. Канча жашта атың? 3 жашта пыштыбы? Молодец, Маки. At minген жагат экен да. Өзүң карайсың үйдө аттарды. Молодец. Макул, содан өзүн жакшы сатып ал. Маки. Кыйын, Кыргызстандын кыздары кыйын келет ушинтип. Колдоп коюңуздар. Канча экен баасы? 250 bin. 250 000. Бул жака бир бас буруп коюңуз. Күнгө чагылышпасын. Ошондой токтоңуз. Жашычы? Yaşı? 2 yaş. 2 yaş. Nomer ayttınız, katurak. 773. 90. 60. 81. Şu nomerge kayrıgılar, tumanlar, öspürüm. 250. 250 değil. Karat turat bu, karat nerede? Assalamu alaikum. No, biyaktan ötsök, gün çağılış falan. Ava, assalamu alaikum. Deri burup koyasız bu attı. Narkıretke varayın desem gün çağılış falan da.
Bağısı qancha ekan qarattın? 500 ming. 500 ming. Jashi-chi? 3 yaş. 3 yaş deydi aka. 500 ming deydi. Minilgenmi? Minilgen ha? Garanti ekan aka. Boyu qancha chiqib qoladi? Çene verdim 1.60'dan kopma değil. Nomeringizni qattiqroq aytib qo'ying. 501 64 60 70. Shu nomerga xayr qilaman aka. Qaraqashqa ot chaqsam, bu yoqlarda Üç toza yaş. ekan. 3 yaş bilan o'spirim ekan-da. O'spirim izdaganda. 500 de adam. Tuğandar, dançak girip kaldır. Öt kötü öyle mi? Dançak. Bağısı qancha ekan? 650 mi? 650 deydi. Tuğandar jolda nari vermiş aytet. Жақсы тарта албай. Эме болуп калды biraz. Video'uz чымырап кетти окшойт эме. Кыймылдап, туура түшүнө өзүңөр. Жашы кандай мунун жашы? 2 жаш кунан дейт. Данчак, а? Данчак менен Полша аралаш? Yenesi Polşa arasında. Полша менен данчактын аргын экен. Тугандар. Бою канча чыгат? Бою өлчөнгөнбү? 65. Нары буруп коюңузчу. Biraz кыйгаштатып эле. Болду, көп эмес. Болду. Баасын 650 дедиңиз ми? Номериңизди катуураак айтып коюңуз. 706 10 48 66. Ушул номерге кайры кыла тугандар. Полша менен данчактын аргын издегендер мына табакты караңыздар башын. Butu kolları taza. Minilge üretilgenmi? Ha? Üretilgenmi? Minilelek ha? Mana shunday tartayınca günge çağılışpayt ekan. Ha, chu deb qo'yinguz. Hech kim bilmashin bunday qiyinchilik O'spirim 1 yaş, 2 yaş taylar jaqada kelip qaldık tuğandar. Assalomu alaykum, baası qancha ekan? Ya. Qancha deysiz? Tartpayla qo'ychi? Ma'qul. Tartpayla qo'ychi deydi. Jo'n jolpu bo'lgan aka. Sarat turat. Sarı 5 qashqa ekan ha. Jo'nduqlarin qarangizlar. Ne bunun parodasi? Rossiya deydi. Qirg'iz yilqi ekan deb o'ylabman. Bahası qancha? 400. Sodalashu joli bo'lavi? Nomeringizni aytib qo'yingiz. 95 38 38 Ha 500 de attım ya. Nomerni qattiqroq aytmasangiz uyg'ilmay qoldi. 95 38 38 64. Shu nomerga qayrilib qilaman aka. 400 ming deydi. Yashi qanday? Qancha? 6 yash deydilar. Sodangizni bersin. Siz qo'shilasiz-da ana. Yo'rg'a ekan bu. Qancha ekan attım bahası? 350 deydi. Oğlum tez o'tib ketdilar, qarab turib. Az tartam. 350 deydi. Yashi-chi? 9 yaş deydi. Boyu qancha chiqib qoladi? 65 dan javob. Shunda qo'ychi bu yoqqa biraz. Bo'ldi. Cho'ng at izdegenler aka. Cho'ng at izdegenler ko'rdilar. Tandab olingizlar. At o'ta ko'p kirgan. Tandab olinglar. Bardık akşazına yarasha. Cho'ng pul. Kichkinasi pul. Akşazı. Dokçam yok. Hey.
Ne attı? Boldu. Kança ekan alattın bağısı? Şepter, tartıp koy öyle. Südep koy astığa. Kança bağısı? 200. 260. Caşıcı. Yaşım bilbeyim deyip. Sodan versin. Bağlar kançadan ken attardın? Kança dediniz? 200 döner, 200 dön deydiler. Yaşları kanday? 4 yaş. 7 yaş, 4 canazı bolup kalabı. Kança eken bağısı? 270 he. Paroda okşayta, çistakro, bu polkro deymi. Yaşı kanday? 5 yaş deydi. Argımak pişkek. Katta alıp koygular. No, günden miken no'lar, tay, öspirim taylar. Bilbeysin gara, elesi yok lan. Öt keteyim. Torat günden torat. Elesi yok. Boldu az. Toru, bağısı kança eken? 200 min. Yaşıcı? Bir yarım yaş. 200 min deydi. Parodazını aytıp koyunuz. Çoğun yaşta gelmek. Doğru, taza. Parodazı kanday mı diyor? Parodaz Şüdmeler yılkız he? Numerinizi katura aytıp koyunuz. 770'ni. 31 15 74. Şu. Bir yarım değiliz bu. Bir yarım yaştағы tay jaksa çalıp surağınızlar mı? Boyu dele çoğun eken. Alaman ulakka jaray turgan at bolçuda eken ha? Görünüşünden. Buyuruza. Jaksı satıp alыңыз. Sodaga bereke. Karakaşka attın bağısı kança eken şef? 300 min. Jaşıçı? Ekacı. Taydıkıçı? 150 deydi. 150 deydi tay. Erkek bir yaş ha? Kança eken bağısı? 180. Baytal bıcı erkek. Erkek. Jaşıçı? 2 yaş deydi. Bunda ötesi yap. Yakta ilk canması. Etmeyi o eken. Öspürüm taylar. Bir yaş arıları. Tayların bağları kançadan eken? Bunlar 180 markları nemeden. Toru 180. Kaşkaları var mı torunun? Var. Var eken ha? Argımak Bişkek. 180 min. Buları kançadan mı? Bak kalganları. 120'dan var. 120'dan deytmek. Tam da alsanızlar bulut. Haydi dört girgen. Nasıl? Kançadan miken taylar? Kazayınlar çok şey. Kazayınlar çok. Öspürüm tay. Kança ken tay? Haydi 130 lira. 130. Yaşı kanday? Bir yaş. Mingi ve cügön salıp koyupsuz. Ya. İyi ehtiyatlı olunuz. Biraz kaldı. Kuday saktat. Narı vurunuz. Mingi olsa kana mingi kendine biraz delil gösterip koyunuz. Ehtiyatlı ol lan. Arka teyip atar. Bol var. Sekin. Öyle bakı geçer. Attın üstünde öyle salıyoruz. Bol boyut deyim. Bravo. Onlar mingi tay izlegenlerler. Joğun, jolp olgunlar. Bir yaş mı? Bir yaş değil. Kança dediniz bağısın? 130. Gelecekte şu Alaman ulaka jaray turgan at olsun da ya. Bütün kollarının karanlığı. Boy 1.47 sattı. 47 mi boy? Sodalaşu jolu bolu. Nomerde katura ayıp koyuyoruz. 504 30 05 15. Şu nomerge hayırlılar. Kanday tay? Tayıcı oturup durma.
Жақсы сындуу тайлар турат. Балары қанчадан? 125, 110 дейсizmi? Қай жыл 125? Yok, qarazı 125 min ekan. Qashqazi bor deydi. Biz yaşlı taylar mı? Bular qanchadan dediniz? 110 dan. To'liq qo'ldan ko'rsatgan harakat qiladi. Tartqanga jarasha yaxshi tartib ko'rsatgani. Bular 95 dan. Yaxshi, biz yaşlı taylar, ha? Bolo'yinda o'tamiz. Qanday o qara qashqa 125 min deganingiz? Argındaşqan bekan. Sizlar Polsha menenmi? O, maşallah. Yaxshi ekan anda. Kun ısıqda terdep ketib turar. Nomeringizni qaturaga aytib qo'yingiz emi. Yo'q bu. O'tganda nomeringizni men qayerdan bilaman? 221 33 09 shu nomerga qayrilib qolamiz. Ya polni ja tartqanmiz. Na, sraz mingi keldi. Bu bola o'zi Aslan çıkan tay minket öğretken da. Maşallah. Maki. Eri çok maki yeni otakınaydı. Gelecekte ulakçı olat şu bolat. Kırgızistan'ın namızına jaragan falban baldardan bozun maki. Ütüp aldık tartıp buyursak. Sana tartıp koyçu degendir. Maşallah ben çoğunluğun qarağızlar. Bası qancha ekan? 10 deganda 10 ming dollar bo'ladi, ha? Pulunu semiz brat, semiz. Urg'ach ekan, biroq sini yaxshi ekan. Qancha yoshda? Ha, shep, qancha yoshda? 3-qulunu bu. Parodazım ne olup kalat bul be, öte çoğun be ekan. Yanovi. Maşallah. Tamam çoğun be ekan, ha? Soda nomer aytawızbı? Nomer berip albayбызбы? Sodаңызды берсин, сүрөт экен. Кана Marilен деген ким? Катуураак айткыла тугун. 507 288. Туган. Мен укпай атам сен. 0707 701 306. Болду, рахмат. Содаңды берсин. Daha bir жолу каналга катталып кеттиңиздер, лайктан басып тугандар. Бардыгын тартып бүтүшкө убакыт созулуп баратат. Жылкы өтө көп кирген. Жылкы бүгүн өтө көп кирген. Канча болду баасы? 108 эркек ургачыбы? Я. Ургачы дейт. Жашы кандай экен? Кунан 108 миң болуптур мынакей. Көргүлө. Арзанбы, кымбатпы мына баалар? Сынчылар көргүлө. Кайсы канал? Аргымак Бишкек. Ошолар жакшылап тартпайчы. Каяка алып кеттиңер мына тартып атам. Кайсыл жака? Я. Кан завод кой. Каяктан болосуз? Кыргызстандын. Кыргызстандын кан заводунан болот. И? Чүйдөнбү? Макул. Мун жылкы кыласызбы? Атпа. Багууга. Багууга? Макул. Баасы канча экен бул? Канча? 125 ургачыбы? Жашычы? Бир жаш 125 миңге ургачы дейт. Бей кылам дегендерге, мынакей. Жакшы экен бул. Ооба. Номер айтабызбы? 704 21 21 09. Шу номерге кайрылгыла, бей кылам дегендер.
1 yaşta urgaç tay 125 ming so'rlashi jolu bo'ladi tay. Bu taylarni az birov aldık dediler. Bu taylar alındımı? Qanchadan oldu? 65'ten. 65'ten. Erkek mi? Erkek koydu. Erkek taylar ekan, bak gördüm. 65'ten oldu. Ortaça sundu taylar ekan, hem biraz karo gelişse köktömünü alsa, yaxşı taylar ekan bak. Lazım verelim. Nomer aytib qo'yamiz bu. Aytingchi? 0707 Hı. 08 02 91. Ma'qul, sodağınızı versin. Taylarning sundari yaxshi ekan. Bu chaqan taylar ham o'rtacha. O'ta kichkina emas, cho'ng emas. Bu aqchasına yarashar ekan da.